א גוטן אידן, איך רעד יעצט פאר א חשוב'ע אינגערמאן, איך מיין Jewish Life, איך מיין ס'איז אינגערמאן, איך ווייס נישט ווער איז דער Jewish Life, אבער anyway, ער פרעגט פארוואס די קובלענצער רב וואס גייט מיט די הויכע היט, די בעקיטשע אינמיטן די וואך, פארוואס ער גייט מיט די בארד פאות, גייט שבת מיט ווייסע זאקן, פארוואס רעדט ער פון א גלח? תירוץ איז, קודם כל, ס'איז דא חשוב'ע אידן דורך די אלע דורות וואס האט געהאנדלט מיט גלחים, דער רבי רבי יונתן האט געהאנדלט מיט גלחים, די יעבץ האט געהאנדלט מיט גלחים, די יעבץ האט געשריבן אז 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 די קריסטישע רעליגיע איז איז געווען א גוטע השפעה אויף די וועלט ווייל מענטשן זענען געווען פאר די קריסטען זענען אויסגעשפרייט אויף די וועלט, ס'איז געווען, זיי זענען אלע געווען אויף די עבודה זרה, און יעצט זיי דינען דאך די אייבערשטער, און אפילו זיי האבן, זיי גלויבט אנדערע זאכן וואס מיר גלויבן נישט, אבער זיי גלויבט דאך אין אונזערע תורה, עס איז דבר השם, און אנדערע זאכן. היינט צום טאג, okay, מען רעדט פון פון רבי רבי יונתן, מען רעדט פון די יעבץ, מען רעדט פון 400 יאר צוריק, 300 יאר צוריק, אבער היינט היינט צו רעדן, ס'איז דא א איד א chaplain, ער זיצט יעצט שבעה אויף זיין רעבעצין, די דזשיקובער רבי, רבי יענקל האראוויטש, ס'איז דא א בילד מיט אים צוזאמען מיט די מיט די די הויפט גלח פון פון מאנהעטן, מיט די די bishop, די cardinal פון ניו יארק, Cardinal Dolan. Dolan. So איך בין נישט די איינציגע וואס גייט מיט די בעקיטשע אינמיטן די וואך, מיט די ביבער היט, וואס רעדט אויך צו גלחים און האט א בילד צוזאמען מיט א גלח, מיט א גרויסע גלח. און נישט נאר דאס, יעצט ביי די שבעה איז געווען א בילד מיט לעטישע דזשעימס וואס איז אסאך ערגער פון א גלח. אבער מיט די politicians, אידן מאכן שתדלנות. א שמוציגע politician איז נישט ערגער ווי א שמוציגע גלח? איך פרעג. און יעדע רבי טרעפט זיך מיט politicians. מיט די ערגסטע politicians, מיט די מענטשן וואס שטיצט דאך תועבה. מען זיצט צוזאמען מיט קואמא, קואמא איז אן ערגע שמוציגע מענטש, דער דער דיבלאזיאו א שמוציגע מענטש, און מען רעדט און מען פרעגט פארוואס פארוואס רעדט מען פון וואס וואס פעט ראבערטסאן רעדט, וואס וואס האט מען מיט פעט ראבערטסאן, פעט ראבערטסאן ער רעדט קעגן די תועבה. אפילו ער רעדט, עס שטייט אין פרשת קדושים, ותקיא הארץ את יושביה, און ער רעדט פון אמעריקא נישט פון ארץ ישראל, ער האט צוגעשטעלט דעם וואס עס שטייט אין חומש וועגן אידן ארץ ישראל, ער האט געזאגט די זעלבע זאך קען זיין אין אמעריקא, טאמער מען האנדלט זיך מיט חוקי תועבה, ותקיא הארץ את יושביה. דאס איז דאס איז פעט ראבערטסאן. יא, מען האלט נישט צוזאמען מיט זיי וועגן די קריסטישע זאכן, וועגן אותו האיש. מען האלט נישט צוזאמען מיט זיי, זיכער נישט. אבער וועגן תועבה, וועגן צו הרג'נען א קינד במעי אמו, וואס איז די איסור פון שבע מצוות בני נח, אפילו פאר א איד מעג מען טוהן נאר נאר טאמער צו ראטעווען זיין די לעבן פון די מאמע, אבער סתם נישט, מען טאר נישט, אבער גמרא אין סנהדרין זאגט, ס'שטייט אין פרשת נח, שופך דם אדם באדם, דמו ישפך. דאס רעדט פון וואס איז אדם באדם, איז עובר שבמעי אמו. און מען רעדט פון אזעלכע זאכן, מעג מען מאכן, מעג מען ארבעטן צוזאמען. סיי מיט די קריסטען סיי מיט די מוסלעמער, איינער האט געפרעגט פון פון די פון די פון די כופרים וואס גלויבען נישט אין גארנישט, א כופר וואס איז נישט קיין אבער אבער האלט זיך אז אז ס'איז דא פרידאם אוו רעלידזשען אויף די וועלט און פארשידענע זאכען וואס איז שלעכט, אבער א מארקסיסט איז זיכער א שונא, זענען זיכער שונאים מיט די מארקסיסטען, די סאושעליסטען, מיט די מיט די ציוניסטען, און און א ציוני איז אסאך ערגער ווי א קריסט, א קריסט ווייסט נישט. ס'דא קריסטען ציונים ס'איז אן אנדערע זאך, זיי ווייסן אויך נישט, אבער א אידישע ציוני איז א פראבלעם, איז א כופר, אבער אבער די מאירי האלט און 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 ר' דזשואיש לייף ער האט געזאגט אז איך דארף אנטוהן א לובאוויטשער לבוש, לובאוויטשער זענען נישט אזוי, די לובאוויטשער ווילן נישט האנדלן מיט גוים, זיי ווילן נאר האנדלן מיט פרייע אידן, מיט אפיקורסים, וואס מען דארף נישט האנדלן מיט אפיקורסים, מען טאר נישט מחבר זיין מיט רשעים מיט אפיקורסים, דאס איז א איסור גמור, אבער צו אבער סתם צו רעדן פון א גלח און צו רעדן צוזאמען מיט גלחים און דאס איז מיין ארבעט, די זעלבע זאך ווי אזוי היימישע סאטמארע אידן גייען ארבעטן אין די דיימאנד דיסטריקט און מען דארף האנדלען צוזאמען מיט מיט פארשידענע גוים, וואס איז מיין פרנסה? איך בין אויך א באלעבאס, איך בין א בעל איך בין א באלעבאטישע ראביי. כ'בין נישט קיין עכטע רב, איך רוף זיך אן קובלענצער רב ווייל איך בין א אייניקל פון חוות יאיר וואס איז געווען רב אין קובלענץ, אבער איך בין א באלעבאטישער מענטש, איך גיי צו די ארבעט יעדן טאג אין אן אפיס, און וואס איז מיין ארבעט? איך בין א טשעפלען, איך בין נישט א טשעפלען אזוי ווי ראביי האראוויץ דער דזשיקובער רבי, אבער איך בין ער איז נאר א טשעפלען פאר אידן, אבער גוים קומען צו אים אויך, אבער. איך בין טאקע א טשעפלען פאר גוים אויך. דאס איז מיין פרנסה, דאס איז מיין לעבענשאפט. איך בין א טשעפלען פאר גוים. איך בין א ראביי, איך בין א אידישער טשעפלען, אבער א טשעפלען פאר גוים. דאס איז מיין מיין פרנסה, דאס איז מיין ארבעט. איך גיי יעדן טאג אין א תפיסה, און איך האנדל זיך, איך בין א סופערווייזער פאר גלחים, דאס איז מיין, דאס איז מיין פרנסה, זייט מוחל, איך ווייס נישט, און און איך בין טאקע, איך האלט דאך, איך בין א איד, און איך גיי נישט בחוקות הגוי, איך זיץ נישט צוזאמען מיט די גוים ווען זיי האנדלט זיך מיט זייער טפל'ע זאכן. אבער איך דארף קוקן, דאס איז מיין, דאס איז מיין ארבעט, דאס איז מיין פרנסה, איך דארף דארט זיין, איך דארף רעדן מיט זיי, איך דארף מאכן זיכער אז מען האנדלט זיך לפי די חוקי המדינה דא אין אין ווי ווי איך איך ארבעט דאך, און איך האנדל דאך מיט מיט מענטשן, דאס איז מיין פרנסה, אבער איך בין א איד, און איך גיי דאך אידיש. די לובאוויטשער לבוש איז א גוי'אישע לבוש. די היימישע לבוש איז א היימישע לבוש, איז א אידישע לבוש. קיין גוי גייט נישט אזוי מיט די בעקיטשע מיט א מיט א מיט א ביבער הוט. די מאפיא גייען אזוי ווי די לובאוויטשער און אזוי ווי די ליטווישע. דאס איז א דאס איז א גוי'אישע לבוש. די ליובאוויטשע לבוש, און אמאל גיי איך אזוי ווען ווייל ווייל איך גיי דאך צוזאמען אבער ביים די ארבעט בין איך א ראביי בין איך און און איך בין א ראביי אויך פאר אידן אבער מיר האבן ליובאוויטשע ראביי וואס קומט אריין אבער פארוואס גיי איך מיט די לבוש איך איך בין אן אונגארישע איד איך בין איך שטאם פון רבנים אין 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 קראלע אין טשענגער אין אין ווערדאן, אייזנשטאט, אין בעלגראד, אין טעמעשוואר, איך האב זיידעס וואס זענען געווען רבנים אין די אלע שטעטן, אבער קראלע, טשענגער, די נענסטע זיידע איז טשענגער רב. וואס איז געווען א רבנישע קינד, א רבנישע איד, א א רב, א גרויסע צדיק, so פארוואס זאל איך נישט גיין אזוי, דאס איז מיין heritage, דאס איז מיין, דאס איז איין זאך, איך שטאם פון אונגארישע רבנים, און די אונגארישע רבנים זענען אזוי געגאנגען, אפילו אפילו נישט די חסידישע, סתם די אשכנזישע אויך געגאנגען מיט די זילבערנע שטעקן, מיט די שטריימל, מיט די קאלפיק. אזוי זענען געווען די אלע אשכנזישע רבנים דעמאלטס אין די אלטע היים. און אזוי איז געגאנגען אן ערליכע איד. אבער נישט נאר דאס, אבער איך לאכט אויס די גאנצע זאך. ביי מיר איז עס נישט, ס'איז א יוניפארם, צו זיין א ראביי, אזוי ווי די גלחים וואס גייען, די גלחים וואס איך ארבעט מיט צוזאמען זענען פשוט'ע מענטשן אויך, אפילו קלוגע מענטשן. מענטשן וואס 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 האבן זיי געבעטן זייער געבאטן און זיי זיי דינען די אייבערשטער אויף זייער וועג און זיי זענען א שטיקל עובדים אויף זייער וועג אבער זיי זענען פשוט'ע נארמאלע מענטשן אבער מען קומט אריין ביי די ארבעט איך גיי נישט יעדן טאג אזוי אבער ביים די ארבעט גיי איך אזוי און שבת גיי איך שבת'דיג איך דארף נישט פארענטפערן פאר דיר פארוואס גיי איך מיט די ביבער הוט מיט די שטריימל. און אבער איך שיק מיין קינדער צו ערליכע ערליכע מוסדות, נישט קיין ליובאוויטשע מוסדות, ערליכע היימישע מוסדות, און איך וויל זיי זאל זיין בעסער ווי מיר, ליידער איך בין אמעריקאנער איד. יעצט באקומט פון מיין רבי, פון קאלובער רבי, א דבר תורה וואס וואס גייט נישט, איך בין נישט קיין, דאס איז א אנדערע זאך, איך בין נישט קיין ליובאוויטשער, א ליובאוויטשער גייט פייער און וואסער פאר זיין רבי, א אונגארישער ער קען ער קען פרעגן פארוואס פארוואס זאגט דער רבי אזוי, ער קען ער קען פרעגן קשיות אויפן רבי, און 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 די זעלבע זאך, מיין רבי איז קאלובער רבי אין וויליאמסבורג זאל האבן רפואה שלימה. אבער איך גיי צו אנדערע רעבעס אויך, איך גיי צו ביידע סאטמאר רעבעס, איך גיי צו, איך גיי צו איבעראל, איך בין אויך, איך האב יעצט גערעדט מיט אויפן טעלעפאן מיט ביאלער רעבע, א פוילישע רעבע, אבער, און אבער איך האב אויך פוילישע באבעס און זיידעס אויך. פון די זיידעס זייט בין איך מיין זיידעס עלטערן קומען פון פון סאטמאר קראלע די טשענגער יענע געגענט און די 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 באבעס זייט קומט פון פון פוילן און אויך פון פון יעקישע מיין טאטע איז נישט געווען קיין איד ער האט געשטאמט פון פוילן אויך און פון איטעלי אבער פארוואס זאל איך נישט גיין אזוי? anyway, איך שיק מיין קינד אין די היימישע מוסדות און איך האב אונטערגעשריבן איך זאל גיין מיט די ערליכע חסידישע לבוש. so, און די אמת איז איך גיי נישט יעדן טאג אזוי. אבער געווענליך איך גיי דארט ביים די ארבעט אלס א ראביי, דאס איז מיין יוניפארם, אזוי ווי די גלחים גייען מיט זייער מיט די collars, איך גיי אזוי צו זיין אז איך בין א ראביי, אבער די אנדערע וואך איז געווען עפעס corrections week, און זיי געבעטן מען זאל גיין מיט פשוט'ע קליידער, און איך בין נישט געגאנגען מיט דאס, איך בין געגאנגען מיט א casual, איך בין געגאנגען מיט א קאלירטע העמד אבער מיט א רעקל אויך, ווייל אין איין טאג בין איך נישט געגאנגען מיט א רעקל ווייל איך האב געהאט א T-shirt וואס האט געהאט Department of Corrections מיט אונזער state און א map אויף די back, און איך בין נישט געגאנגען מיט א קאפל בין איך יא געגאנגען, פארשטייט מען מיט די פארשטייט מען. וואס איז דיין געשעפט פארוואס גיי איך מיט א ביבער הוט? דו ביסט נישט מיין רבי, דו ביסט נישט מיין רב, מיין רב איז אויך נישט אזוי צופרידן אז איך גיי מיט א שטריימל ווייל ער גייט נישט מיט א שטריימל, אבער אזוי איז עס, אזוי איז די וועלט. בין געווען רב אין א בית מדרש, א מאדערנע בית מדרש אבער איך בין געגאנגען מיט א שטריימל, ווייסע זאקן, אזוי גיי איך, אזוי האט מיין מיין שטוב געוואלט אויך, און דאס דאס איז די גרעסטע זאך, אויב די שטוב זאגט אז די שטוב הייסט מען זאל גיין מיט א שטריימל מיט ווייסע זאקן, דארף איך גיין מיט די שטריימל ווייסע זאקן ווייל די שטוב הייסט אזוי, דאס איז דאס איז די עיקר שלום בית, אמת? so anyway שכוח פאר קוקן אויף מיין ווידיאוס, און איך וויל רעדן מיט זיי, איך האב נישט קיין טענות אויף דיר, איך בין זייער צופרידן, איינער קוקט אויף מיין ווידיאוס, זייער צופרידן. אבער פארוואס רעד איך פון א גלח? דאס איז די דאס איז די תירוץ, דאס איז די תירוץ, איך בין שוין פופצן מינוט, איך דארף געבן א תירוץ, פארוואס רעד איך פון פעט ראבערטסאן א גלח? okay, ס'איז נישט קיין תירוץ אז שמואלי בוטח'ס לובאוויטשער גייט, ס'איז נישט קיין תירוץ אז דניאל לאפין א ליטווישער תלמיד פון ר' אביגדור מילער ער גייט, איך מיין אז עפעס א אייניקל פון ר' אלי' לאפיאן אדער א nephew פון ר' אלי' לאפיאן ער קומט פון א חשובע משפחה דניאל לאפין אבער איך פארשטיי אבער so ער איז א ליטווישער בוטח איז א שטיקל לובאוויטשער איך בין אזוי א סאטמארער און מיין רבי איז קאלובער רבי אבער איך יו נאו אבער וואס איז אבער איך בין נישט א סאטמארער קיין מיט א הויכע היט אבער איך בין אויך איך בין א שטיקל סאטמארער משפחה אינדערהיים קומט פון סאטמאר אויף איין אויף איין זאך אבער anyway פארוואס רעד איך פון קודם איך האב גערעדט פון די יעבץ ער האט געשריבן מתחת ספרים אז ער האט גערעדט אז די קריסטען זאל גייען די קריסטישע וועג און נישט נאך די כת הש"ץ, ער האט מורא געהאט אז די גוים זאלן נאכגיין די כת הש"ץ, און די אמת איז איז די אלע היינטיגע פראבלעמען אויף די וועלט, די אלע שמוץ, די אלע תועבה, די אלע ערגע זאכן, און מיר זענען אלע victims פון דאס, אלעס קומט, מיר זענען אלע געפאלן צו אזוי א ערגע שפלות'דיגע דור, אבער פון ווי קומט עס? פון די כת הש"ץ. פון ווי קומט ציוניזם? פון כת הש"ץ. נישט נאר סתם, איך רעד נישט אלס א וויץ, עס איז דא א direct line, ליניע, פון כת הש"ץ צו יעדע שלעכטע זאך אויף די וועלט, אין די וועלט היינט, ציוניזם, קאמיוניזם, סאשעליזם, מארקסיזם, atheism, רעפארם, יעדע שלעכטע זאך אויף די וועלט, אפילו נאציאיזם אויך. יעדע שלעכטע זאך אויף די וועלט האט א מקור מיט כת הש"ץ אדער מיט כת פראנק. ס'איז אויך געווען די זעלבע זאך ווי די כת הש"ץ. ימח שמם וזכרם. און אזוי ווי די יעבץ האט געהייסען, ס'איז א גוטע זאך וואס די קריסטען טוהן. דאס איז איין זאך. אבער די אנדערע זאך איז, און מען קוקט וואס די שלעכטע זאכן און די אלע שמוץ, אלע תועבה, אלע קומט פון, אלעס קומט פון כת הש"ץ. אבער די אלע תועבה איז א פראבלעם אין די וועלט. איך האב געהערט וויפיל היימישע אידן זאגן ס'איז נישט אונזערע געשעפט אז די גוים פאלט אריין אין תועבה. ס'איז נישט אונזערע געשעפט. קודם ס'איז יא אונזערע געשעפט. מיר זענען א אור לעמים און אור לגויים. דאס איז איין זאך. ס'איז ממלכת כהנים וגוי קדוש. מ'האט אן אחריות צו מאכן די וועלט א בעסערע פלאץ. און נישט צו לאזן סתם בשאט נפש, א מענטש פאלט אריין האט די תאווה, פאלט אריין צו איין זאך, אבער צו זאגן אז לכתחילה און אזעלכע זאכן מיט אלע תאוות און אלע שלעכטע זאכן, ס'איז איין זאך, א מענטש האט א פראבלעם און ער האט געפאלן און ער טוט תשובה. און געפאלן נאכאמאל טוט תשובה נאכאמאל, ס'איז איין זאך, אבער צו זאגן אז אז מען מעג לכתחילה און מען מאכט חתונות און דאס און וואס, כותבי כתובות לזכר, דאס איז נורא ואיום, און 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 דער גלח אזוי ווי דער פעט ראבערטסאן ער רעדט קעגן דאס, וואס איז שלעכט? וואס איז שלעכט אז ער רעדט קעגן עס? מען רעדט נישט פון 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 אותו האיש יעצט, מען רעדט פון פון פרשת קדושים, פון אחרי מות קדושים. און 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 דער פעט ראבערטסאן האט געזאגט וואס שטייט אחרי מות קדושים? פתוקי אויס איז שווער. דאס איז פעט ראבערטסאן. ער איז יא א גלח. ער איז אויך געווען א פאליטישאן. ער האט געלויפן צו זיין פרעזידענט אמאל. פעט ראבערטסאן. אבער פארוואס איז עס אונזערע געשעפט? איך זאל זאגן. איך בין איך האב גערעדט פון פארשידענע רעבעס, איך בין געווען הויז בחור גבאי איינער א רעבע, איך גיי נישט זאגן וועלכע רעבע, ס'נישט קיין חילוק, איך בין געווען הויז בחור ביים איינער א רעבעלע, און ער טוט אויף אסאך פאר אידישקייט, ער גייט אויך מיט א הויכע הוט, שווארצע זאקן מיטן די וואך, ווייסע זאקן שבת, א רעבע. און און דער רעבעלע איינער געפלעגט באקומען אימעילס פון מענטשן, פון מאדערנע מענטשן, ארטאדאקסישע מענטשן, פארשידענע מענטשן, און דער רעבעלע האט באקומען אן אימעיל פון א מאדערן ארטאדאקס מענטש, א איד, געזאגט ער האט איין טאכטער, זי איז געווארן משוגע אז זי מיינט אז זי קען חתונה האבן מיט נאך א מיידל, אזוי רעדט די וועלט, א איד, אן ארטאדאקסישע איד פון לאס אנדזשעלעס, ער האט געוויינט, וואס זאל איך טון, זי איז אזוי משוגע געווארן פון די וועלט, קען זאגן וויפיל מען וויל, ס'איז נישט אונזערע געשעפט, לאזן זיי גייען ברענען גיהנום. די אלע אומות העולם די אלע ערלים און און גן עדן איז נאר פאר אונז אידן און מען קען לאזן זיי גיין ערגער און ערגער און ס'נישט אונזערע געשעפט ס'איז יא אונזערע געשעפט קודם ס'איז יא אונזערע געשעפט ווייל מען האט אחריות ממלכת כהנים וגוי קדוש אור לגויים איין זאך אבער אפילו אן דאס מען קערט נאר פאר אונזערע אידישע קינדער די אידישע קינדער זעהן דאך וואס טוט זיך אין די וועלט און זי מיינט ס'איז נישט קיין פראבלעם אזוי איך בין אויסגעלערנט די טאטע די ביסט די משוגענע ווייל די ביסט א שונא די ביסט א שלעכטע מענטש ווייל די מיינסט ס'איז א פראבלעם פארוואס זאל א מענטש נישט זיין צופרידן אין זיין לעבן וואס איז אזוי שלעכט די ביסט די ביסט אזוי קיצוני די ביסט אזוי אלטע אלטע מאדנישע וועג. אונזערע קינדער וואקסן אפילו אפילו ווען מען גייט צו צו ערליכע מוסדות, מען לערנט אויס שלעכטע זאכן פון די גאס, און דו ביסט דו ביסט דו מיינסט ס'איז א שלעכטע זאך מען האנדלט מיט א גלח? א גלח איז נישט די פראבלעם, די פראבלעם איז די דעמאקראטן, די פראבלעם איז די לינקע, די מארקסיסטען, די כת הש"ץ מענטשען, דאס איז די פראבלעם. גלח איז נישט די פראבלעם. גייט נישט שמד'ן, ברוך השם. ליידער ס'איז געווען היימישע וואס זענען אויך געשמד'ט. אבער דאס קומט נישט פון פון דאס קומט פון דאס קומט דעם וואס זענען געווארן משומדים, ס'איז געווען איינער א רבי'שע אייניקל וואס איז געווארן משומד, אזוי זאגט מען, און וואס איז געשען? פארוואס איז זי געווארן א משומד'יגע? זי איז פארדעם געווארן א לינקער, זי איז פארדעם געווארן atheist, זי איז פארדעם געווארן א Democrat. וועגן דאס איז געפאלן פאר זי צו ווערן א קריסט איז שוין געווען בעסער ווי וואס זי איז געווען פארדעם. נישט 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 בעסער צו זיין א היימישע, אבער ס'איז בעסער זי איז א קריסט ווי צו זיין א atheist. און צו זיין א קעגנער, א מענטש וואס איז לוחם קעגן. און מען פארשטייט נישט וויאזוי זי איז געווארן אזא משוגעת. ס'קומט נישט פון א זאך אז א היימישע איד רעדט, טאמער, איך מיין טאמער א היימישע איד זאל רעדן צוזאמען מיט א גלח זי זאל נישט ווערן א משומד. pick up א משומד okay ווייל דאס איז אן אנדערע זאך אבער אינדערהיים אלעמאל איז געווען אז אז מען געפלעגט רעדן מיט די שיילע קערעסטירער האט געפרעגט אמאל וועגן א גלח ער איז גוט פאר די אידן אדער נישט ווייל ס'איז געווען גלחים וואס זענען יא געווען גוט פאר די אידן נישט יעדער גלח איז געווען א שונא ישראל. דארף פארשטאנען. אבער עס ברענגט נישט קיין שמד אז מען רעדט גוט אויף א גלח. די שמד קומט פון די כופרים, פון די פון די נישט גלויבענערס. דאס איז די פראבלעם. דאס איז מיין תירוץ. איך ווייס נישט, אפשר איז עס נישט א גוטע תירוץ. געב מיך געב מיך נאך מוסר. איך בין צופרידן צו הערן מוסר פון א פון א ערליכע היימישע איד. איך בין נישט קיין ערליכע איד. איך בין סתם א איד. איך גיי מיט די מיט די מיט די לבוש ווייל דאס איז מיין מיין פרנסה, דאס איז מיין ארבעט. איך פרוביר צו ווערן בעסער און בעסער און איך האף אז מיין קינדער זאלן זיין בעסער ווי מיר. אבער איך ווייס קלאר אז מיין קינדער גייט נישט ווערן קיין משומדים וועגן דאס. וועגן אז איך רעד אז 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 א גלח האט א מיינונג וואס וואס קומט פון אונזערע תורה קדושה. און די אלע שלעכטע מענטשן זאגן, אה, וואס ער האט געמאכט א משוגעת אז ער רעדט פון ספר ויקרא. דאס איז דאס איז די פראבלעם, וואס מענטשן אין די וועלט, די סתם גוים אויף די גאס, זאגן אז אז ער איז א שלעכטע מענטש ווייל ער רעדט ער רעדט עפעס פון פרשת קדושים, און ער איז די שלעכטע מענטש. ער איז נישט קיין שלעכטע מענטש. ער קען ווייל ווייל אויב אויב זיי זאגן ער איז א שלעכטע מענטש, מיר זענען אויך שלעכטע מענטשן ביים זיי. ער האט געזאגט קלאר אז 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 די געזעץ וואס די קאנגרעס פרובירט צו מאכן מארגן, זיי גייט נישט מאכן, פרעזידענט גייט נישט אונטערשרייבן, אבער זיי פרובירט צו מאכן צו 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 אריינשטעלן, און און קען זיין שפעטער נאך א פרעזידענט וואס גייט יא מאכן, אבער ס'איז א ער האט געזאגט דער דער גלח ראבערטסאן אז אז זיי זענען לוחם קעגן סיי די קירכע סיי די קלויסטערס און סיי די בתי מדרש סיי די די שילן די synagogues ער האט געזאגט ער האט גערעדט פון synagogues ער איז נישט קיין ער איז נישט אונזערע שונא דארף פארשטאנען פון ווי מען מען קען נישט זיין א א מורד באומות העולם. ס'איז נישט קיין מרידה אין אמעריקע אז מיר זענען נישט קיין קריסטען. אבער ס'איז א שטיקל מרידה. כ'וויל נישט you know ס'איז וואס התרגשות, התגרות באומות, התגרות באומות. קען זיין איז א שטיקל התגרות באומות צו זאגן אז א חסידישע איד קען קען נישט רעדן שיין אויף א גלח. ס'איז א שאלה פון התגרות באומות צו זאגן אזוי, especially אזא א פיינע גלח, א מענטש וואס רעדט גוטע זאכן, א מענטש וואס איז נישט אונזערע שונא. Okay, די אייבערשטער זאל העלפן. אבער איך וויל הערן מער, זאג מיר מער וואס, געב מיך נאך מוסר, ס'גוט, ס'גוט. פיין, הצלחה רבה, אסאך נחת. טרעף דיך אביסל שמחת החיים, okay?